ndapasa udya ndije. Ndo wangu ndiwo ndapasa udya ndije ndine njala. Ayi mwene sindapiki. Sona piki? Sindapiki. Iwe chifukwa chani? Zokudya zambiri pali mpunga pali spaghetti sungaphika zimenezo. Chopikira kasima chionene. Chopika yake chani maporo ndi awali apo usumaona chani. Ayi mwene lero chino sero ndabanga kale mili muona apo mazira ndaphanya tomato so ndadula kuma ujeni chopikira chimpaula chimene badali. Muna sukuziwa chimene akutengera kumuzona zotere pano pa ndisamavutike ya. Ndisamakhaene njala ndikachoka kunchiro ndikachoka kumaganyo wa ine ndisamakhaene njala. Iwe chopika siyo chirapocho. Kuna kuti mapikira gasi. Chopika ine mapikira zo ndi chirapocho. Muna kuna sukuziwa meti wapangia ndi chirapocho tichipanga. Wandimva ine? Ndakuvani. Ndikuambira lero osakha kuna uzakhaso ndi njala kapena ndikamabwera ku ndisivutikaso ayi chitimapikira ichi. Mene maona ngari chirini ngaji mene chi. Ichi sichitini. Lero ndiyameko mumapanga bani. Okay, ichi timamba kaya samachesi. Tisana segulo. Chifukwa kuti seguro ya umusiku. Tikasa machesi timabwesa machesiwa. Ndikuyasa. Ndimati pozisiya kumene akula tifue nakula kwa Afrox. Sikampo ina ili yose kuma Afrox. Ndeti mwamva inu ndi 2022 palibe sonkhani kamena kumakhala ndi nkhawa kuti tizibanika sone baula ayi utsi nyumba ayi kutere mwana mwakuti misonzi mamina ayi nthawi imene yoyo yatha bwerani ku Afrox zapezeni gas cooker yano kumaphikira tu gasi amzana kumaphikira gasi kamtengo pang'ono ife Afrox mtakutipeza ku Biwi Triangle moyang'anizana ndi mpanda wa Lilongwe Technical musanafike pa depot ya Masho chikwangwani chathu chili munsebusewu Afrox tiphikire gasi basi.